بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Sura Bakara, ayat nombor 50, 51, 51 eri. Óile yar age ayat nombor 50 or mazé wa Boni Israilore Allah pake ehsáni goijjíl de doriya far gorái di. Boni Israilor koumore sóhi salamot beci asanir sáñte doriya far gorái diyé. Feruinnar de Feruinnar koumore gorok gorí dhufáiyore Allah hálak goijjé. Ehón Ferun hoódde yían honó maincór nam noó, ekkán lokob. Misiror mazé e thaimot zedún baadcá uçíto, íinoré Ferun bóli hoó zaito de. Zeén Rumor baadcáre Kaisor, endilla Iranor baadcáre Kisra, eén hoó zaito. Baás decór baadcáre Tubba hoó zaito. Baás decór baadcáre Sultan hoó zaito. Endilla baadcá hísafe lokobi hodin nam accíl. Tóile Ferun hoódde Ferunor nam Wolid accíl, Wolid, Wolid bin Musab. Ar baás tarikor kitabor zoriya Ramsis eén hoó za, Feruinnar nam accíl de Ramsis, Yuhudi nam e thaimor. Bahár surot Ferun hoódde nam yían Misiror baadcár ekkán lokobi nam. Tóile Feruinnaye ki ki zulum ókkol goijjíl íinor taskara yar age gorá giíl. Allah pake Hozorot Musa alaihissalamor hañsé wohí nazel goijjé, "Ai Musa, koumoré loi, ziíne tuáñre mane, tuáñr ziín koum asé, ítararé loiyóre ki goró? Tuñí Misirottú neeli zoogói." Eén thaimor mazé Allar wohí aiccé, ze thaimot Feruinna ar Feruinnar lockor ókkole Feruinnar etteba goróiya, Feruinnare sóoida goróiya koum ókkole Boni Israilor koum ólore endilla zulum gorér, endilla zulum gorér, ze zulum Borma hókumote Ruáinggare goijjé. Kuli dóra óite loi ham gorát diya foijjonto loi. Tóile hár kisimor zulum Feruinnaye Boni Israilor koumore goijjé. Ahér Hozorot Musa alaihissalame yó bicí buzái saiyé Feruinnare, Feruinnar koumore. Kintu tará buzíbar zagat mazé uldha aró Musa alaihissalamore, Musa alaihissalamor koumore boóut dhoilla torika loiyóre ki goijjé, zulum ókkol goijjé. Te Allah pake wohí di feçáiye dé, wohí nazel goijjé dé, tuñí tuáñr koumoré loiyóre Misirottú neeli zoogói, eén hoiyé. Allar hókum mutabek Hozorote Musa alaihissalam Misirottú Boni Israiloré loiyóre neeli giyé goi. Boni Israil Yakub alaihissalamor ouladoré hoó za. Accá, Hozorot Musa alaihissalamor fúañti Yusha ibne Nun hoódde íba yó accíl. Tofsir ólot mazé eén faa za. Yusha ibne Nun hoiyóre uggúa Musa alaihissalamor fúañti fúañti táito. Tóile ar uggúa Boni Israilor hándan noó, oinno hándanor, zibáre Samiri bóli hoó za. Samiri, íba Musa alaihissalamor koumor bútore uggúa bodkar manúic accíl, hóraf manúic accíl. Tóile Samiri óile hándan hísafe, Samiri hándanor manúic hándan hísafe íbar nam Samiri óiye. Ar noóile Samura hoiyóre ekkán cóor asé, zagar nam hísafe íbare Samiri hoó giyé. Bahár surat Samiri yó fúañti accíl, Musa alaihissalamor fúañti. Allaye hókum goijjé dé neeli zaibólla Boni Israiloré uwá. E Boni Israilor fúañti neeli zoinnar bútore Samiri uggúa accíl. Accá, Tofsire Kurtubi wagaira mutaliya goille yián fa za de ki, zeéñtte Allaye wohí nazel goijjé, e thaimot Musa alaihissalame Boni Israilore hoiyé de hondilla, tuáñra koume Amalaka, yáni ziíne zulúm goittó Boni Israilore, Feruinnar koum, íinore koume Amalaka buli hoó. Koume Amalakattú hodin zebarat ókkol, zebarat mani añárar maiyafuainde ziín nakot, hanot, golat, cúna cáñdi, síyol, hámful, nakful banai, háru taru banai estemal goríya, íinore zebarat hoó de eriya. Tóile tuáñra koume Amalakattú hodin zebarat udár lo, udár loiyóre, íin loiyóre zaigói, íin ar nodibá. Íin ar nodiyúm ni, ítarattú hodin cúna cáñdir zebor ókkol udár buli hoiyóre lo. Tóde enka goilló, uggúa nobi, Allar hókum, e thaimot ítaralla e koume Amalakattú, ducmon koumottú cisín loiyóre zon goi, yían hálal accíl. E thaimor mazé, e woktor mazé. Kintu añárar nobi Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor córiyotot endilla honó gairottú, honó kaferottú, honó ducmonottú honó ekkán cis loi felon, boóñt di hái felon, dúka di hái felon, jayes nái. Íin woktór hotá, Musa alaihissalamor woktór mazé woktó hísafe Allataala hálal gorí diíl. Tóile cúnar zewarat ókkol loiyóre ítara neillé goi no. Ehón Feruinna hóbor faiyé, Boni Israil neeli giyói de yían. Híin tó komzur koum, neeliyóre hoddúr zai faribó? Accá, zeddúr zaibou zouk, Feruinnaye koum ólore ki diyé, odhal diyé de, hóde tuáñra, nizor koumoré eri, koume Amalakare odhal diyé de, tuáñra añálla uggúa sóol zoro, sóol íbar gaattú sam alok goríbar age age, koume Amalaka bekkún iyót mazé joma ói zagói. Ek rewayotor mazé aiyér de 12 lak koumoré iyót mazé joma goró. Ziínottú sázo saman bec táibou, zetará takotuwar óibou, endilla hodún koumoré iyót mazé ki goró? Dola goró. Arek rewayotot endilla aiyér, sóol íbar hoilla, hoilla añáttu háiya óibar age age tuáñra iyót lockor ókkol joma ói zagói, taáke Boni Israilor koumoré lorai, duñrai, hálak gorí félai, mari félai farifán, hótom gorí di farifán. Endilla aiyér. Arek rewayotor mazé aiyér de hóde, ittar ehón ítararé duñrai loi zana forer, íin komzur koum. Ítara ari no faribó ni? Beinna kuráiye bak dilé uçím. Kuráiye bak de de, tónot uçí ítararé duñrai loi zaiyum boi. Te e raitor mazé Allar hókum, kuráiye bak no de. Deri gorí diyé bak. Kuráiye bak de de to beinna sóore de, azan dibar uddú age age. Tóile édin e rait íbar mazé kuráiye bak dite deri goijjé Allar hókume. Ar bicí dase koume Amalakar koum ókkolor bútor bicí koum ókkol hálak ói giyói, mori yó giyé goi. Kafi duñr óiye, bel uiththé, é thaimor mazé hoói faijjé. Tóile ehón Feruinna nizor lockor loi kúb bicí guccár sáte Boni Israilor koumoré hótom goríbolla fisé fisé zar cúru. Zaiyóre ahér Boni Israilor koum Hozorot Musa alaihissalam, Yucá ibne Nun, zeçé Samiri hoiyóre uggúa accíl, íba só zaite zaite ek doriyar hañsat foóñiccé goi. Yíanoré Nil doriya eén hoó, kintu Nil doriya noó, yíanoré Bahre Ahmar, Bahre Kulzum buli hoó. Bahre Kulzum, lal fanír doriya. Yíot foóñiccé. Ehón fissá sailé Feruinnar de Feruinnar lockor dahá zar, duní dhákottú faár dahá zar, muúntu doriya dahá zar. Ehón zailé zaibo hoçé? Tóile Yucá ibne Nun hoódde íbaye nizor gúrni gúra, gúrar bútor gúijja gúra, gúrni gúra bec kom nái né? Tóile aró rewayetot yián aiyér de ki, zedún neki Boni Israilor koumottú gúra accíl, ín bekkún gúrni gúra accíl, Feruinnar koumottú gúrni gúra no accíl, gúijja gúra accíl de. Tóile ehón doriyar mazé Yucá ibne Nunor gúra foóila lamai diyé. Kiyá hoilé, Íba Musa alaihissalamor fúañti táito, Musa alaihissalamottu fusár goijjé, "Ai Musa alaihissalam, ehón hoçé za foredde ze?" Hoóde, "Ikká," en hoi doriyar uzu icára gorí diyé. Gúra lamai diyé, gúra lamai diyé ar gúra íba lamiyóre áñsuriyóre faní bái neeli giyé goi. Ek dhákottú zai, ar ek dhákottú uiththé ai. Tóile abbar fusár gorér. Endilla endilla duibar fusár goijjé, hoóikka zaitam, ikká ya, en hoiyé. Etónor mazé Allah pake Hozorot Musa alaihissalamoré wohí nazel gorí odhal diyé dé, tuáñr átor mazé laçí asé dé, íba loi doriyar mazé bari maro. Mane, "Fadrib bi'asakal hajar, fadrib bi'asakal bahar," en hoi uggúa ayat asé. Accá. Uggúa fattórat maijjíl dé asé ni ayat, ar uggúa doriyat bari maitto hoiyé dé ayat asé. Tóile doriyat mazé bari maro en hoiyé. Maribar fúañti fúañti ítara 12 hándan aiccíl, 12 wán rasta óiye. Endilla faní nofail dé thaimor mazé yó fattórat bari maijjér ar 12 hándanolla 12 wán sóra niyóillil. Ze hándanor sóra, e hándanolla. Tóile ehón rasta boni giyé goi, faní faáror cókol loiyóre duní dhákottú faní thóri giyé goi. Eto boro lal doriya, Bahre Kulzum, Bahre Ahmar. Tóile ítara doriya faraiyóre zargói fúana rasta keliyar dahá zar. Tóile yíantu arek rewayetot endilla aiyér hoóde faní íinot mazé mazé ze tarálla rasta ókkol banai diya giyé, kírkirir dóilla entezam goijjé. Ó faáti áñçi zadde yían e faátiye dekér. Endilla entezam gorí diyé Allah pake. Háir. Ehón tará toó doriya faraiyóre okule uiththé goi. Etúnor mazé itará yó fisé fisé nozanniya. Tará fúan mazé giyé dé thaimor mazé, "Wa agraqna ala Fir'auna wa antum tanzurun." Uitará uore uçíyoré dekér. Yían Allah hoódde aññí Feruinnar koumoré dhufáiyoré hálak gorí félaiyí, ziín tuáñra sogé dekór. Itará okule zaiyóre yíanoré deikké. Accá, ehón doriya toó faraiyé goi. Farai baade Allah pake ítarallá bóli Tourat nazel goríbolla Allar erada óiye. Tóile baás riwayetot endilla aiyér dé Hozorot Musa alaihissalamor koume Boni Israile ki gorér? Musa alaihissalamoré hoódde, "Ai Musa, ehón toó añára e zalemmar dóráttu basi giyí goi, doriya Allaye far gorái diyé, añára keéngoríyoré zindigi giyán goijjúm dé, keéngorí soliyúm dé, tóile añárar ekkán ki rasta dahó,